Omo, they really talk am say this life e deep o, and the life indeed e no balance. So this one na im be the reason wey e make Lynx Edochie dey always dey talk am say evil has expiring date. Hi, my people, Lynx Edochie heart, e really carry load. E really dey heavy, but e no know how e wan take expose all these secrets wey e just dey happen for our own very eye. My people, this life is so full with a lot of surprises. Like I dey always dey make this parable say, na who never see na im dey talk o. You see who don see, e no go fit get mouth take talk wetin e see for life. Wetin this woman May Edochie don really go through, wetin she don see for her so-called husband, husband wey suppose to protect her, husband wey suppose to console her, husband wey suppose to dey by her side 24/7, e come turn enemy. Na prayer say make we all no marry our enemy. Any woman at all wey go try to take our happiness away from us when we still dey alive, Holy Ghost fire. My country people, it's not a small something. Una see wetin Judy Austin and Yul Edochie do today. Na this one na im be the worst thing wey dem don ever do since when this saga take start. Una dey do, e dey sweet una, una come forget say no be who get today, no be him get tomorrow. The life e dey rotate. My people, a lot of actors and actresses, dem don dey come out one by one, dey advocate for this very woman. Dey fight on behalf of this woman, May Edochie. A lot of Nollywood actors and actresses, dem don dey fight this very case, like physical and spiritual. What I mean by physical is, you know, come to do it in public. Now, dem don dey drag the father, Pete Edochie, that why he go allow this kind thing to befall, you know, him own very family? What is the meaning of his silence? That his silence is really destroying a lot. That Judy Austin wey be strange woman, how come the, you know, the Yul Edochie and his wife, how come they will sit down and fold their hand to allow this woman to put their name to the last? My people, they say it's not a small something. And as a matter of fact, the report just dey fall out today after this very viral video of Judy Austin when she come dey show us how her baby dey that time wey she get belle for her second pikin. And na this belle na im be wetin she hide those things all this while. Me, I no know why she come dey show us, because this one no get any meaning at all. It doesn't make sense to me. I don't really know the meaning of this your video. I don't really know what you are going to gain, and I don't know what you are going to achieve from all these evil acts, for all these things that you have been doing to this innocent soul. No matter wetin May Edochie do to you and your so-called husband, she doesn't deserve this kind of disgrace. She doesn't deserve this kind of public embarrassment. This is really too much, guys. The Pete and Yul Edochie, the baby husband wey be say e come allow second wife, e come allow stranger to put him own name to the last. Now, a lot of, you know, big big people wey be say dem be dey support this man, people that matters in that society, dem don dey associate theirself from this wicked and evil man. Dem dey tell this very man say the things that you are doing to your wife is a no, no, no. That dem wey e be man sef, dem no fit do this kind thing to their own wife. No matter wetin your wife do, she doesn't deserve all this that you are giving to her. Not on this very time when she is still mourning her son. My people, as it stands now, the Nollywood industry, those top top people wey hold that Nollywood, wey really get the key of the Nollywood, dem don come to their conclusion to make sure say Yul Edochie and Pete Edochie and Judy Austin, dem banish from Nollywood, because a lot of people wey be say na dem na im dey really dey make the Nollywood dey move, which is we that is watching, you know, their movies. People are complaining. People don't want to even see them on the screen again. They said that if Yul Edochie and Pete Edochie cannot settle their house, they cannot make peace in their family, what is the meaning of acting? As an actor, you supposed to show a good example to your audience, to your role models. But if you are not showing a good example, you don't want to be showing on the screen, because nobody is going to even like to see your picture there. I know say this very man, e don dey lost a lot of friends. Friends wey im dey like, friends wey dey very, very important to am. Friends wey really carry, friends wey be say yes, if you see them, you go say yes, it's good to have friends. They don dey associate, if na only that one alone. And a lot of the endorsement deal wey Yul Edochie be sign before, that time wey e come dey reign, that time wey e be the real Odogwu, no be now. This Odogwu wey una dey see so no be the real one. This one na be the fake Odogwu, because as the real Odogwu, e no suppose to dey act like this. I never see any man wey dey call himself Odogwu, e go dey act this kind character. Una see the May Edochie family members, they don tell this man make e come collect im bride price. There is no need of putting May Edochie in bondage. I know that May, she's still mourning her son, but like all these things that they are saying that May Edochie, she's going nowhere, or she's going to, you know, this thing of marriage, e no worth kpai for. Marriage no be certificate to heaven. If it doesn't work, it doesn't work. No need to force yourself into it. Don't force yourself to a thing when you know when you do it, you will, like, you no go get peace of mind. Like somebody like Judy Austin and Yul Edochie, they no get peace of mind. And for them to get that peace of mind, they need to do the needful. And you know, they can't do it. Yul Edochie is the last person to come out on this public to denounce Judy Austin, either with Kaimata or without Kaimata. Na me talk this thing, make una go mark wetin I talk. E go dey very, very hard, either with Kaimata or without Kaimata, Yul Edochie no go ever come out. If we dey wait make this man come out, come denounce Judy Austin, we go wait tire, our agoro e go old. Because this one wey me don dey see now since last year, e no get part two at all. And this time around, Yul Edochie and Judy Austin, they come out with full speed. Wetin they never do before, na im they wan start to dey do so. Una see all those people wey dey support Judy Austin, dey talk say na love na im dey find, make dem leave them alone. Wetin this innocent woman May Edochie see, una own wey una wan see, e go be double. And if una see una own, una no go see head carry come out. Not because so na prayer. I wish you whatsoever you wish to May Edochie. Anything you wish to her, I wish it to you. If na good one, I wish am to you. If na bad one, I wish am to you. May Edochie, my beautiful sister, your happiness matters a lot. Try make you comot this man for your life. He doesn't deserve it. Yul Edochie no deserve even tears wey dey drop for your eye. The man no deserve am at all. Anyway, guys, make una drop una comment how una still reason this very matter, because this one don pass. Be careful.